Learning Capsule. En inglés, el comparativo se utiliza para encontrar el grado de diferencia que hay entre las personas o las cosas. Tenemos dos ejemplos: small, pequeño; smaller, más pequeño; fast, rápido; faster, mucho más rápido. Por otra parte, un superlativo es algo que no tiene comparación. Y es que no tiene comparación porque es lo máximo. Si estuviéramos hablando de los ejemplos anteriores, sería el más pequeño o el más rápido. Como se pueden dar cuenta, cuando vamos a hablar de comparatives and superlatives, necesariamente vamos a hablar de adjetivos, de todo aquello que nos dice cómo son las cosas o las personas. Hay unas reglas gramaticales que tenemos que tener en cuenta, pero antes de aplicarlas tenemos que tener en cuenta las sílabas. Por ejemplo, a nuestra parte izquierda vemos un adjetivo de una sola sílaba: tall, alto. Por otra parte, tenemos otro adjetivo que tiene 3 sílabas, como lo es beautiful. Para este tema vamos a dividirnos en dos grupos: adjetivos de una o dos sílabas y, por otro lado, adjetivos de 3 o más sílabas. Empecemos con los adjetivos de una y dos sílabas. Cuando vamos a comparar, para decir que es más que, vamos a utilizar la terminación ER al final del adjetivo. Por ejemplo, wide, que significa ancho, al colocarle la R quedaría wider, o sea, más ancho. Fat, gordo; fatter, más gordo. ¿Cuáles son esas reglas gramaticales? Sencillas. Cuando el adjetivo termina en una E, debemos agregar solamente la R si es un comparativo, pero si es un superlativo, añadimos la S y la T, como lo vemos en la parte derecha. Para comparativos, en la parte izquierda, el ejemplo 2, fat. Si ustedes se dan cuenta, la vocal está rodeada por dos consonantes. La vocal, que es la A, está rodeada por la consonante F y la consonante T. Cuando esto sucede, lo que se hace es que se toma la última consonante, que es la T, se duplica. Como se dan cuenta, al otro lado hay doble T y ahí sí se añade la E y la R, que quería decir más. O sea, fat, gordo; fatter, más gordo. Cuando nuestro adjetivo termina en Y, como lo ven en el tercer ejemplo, dry, sustituyo la Y y pongo una I, y ahí sí añado la E y la R, que me ayuda a decir más seco. Y finalmente tenemos old, que ya es un adjetivo sencillo, por decirlo entre comillas, que no necesita ninguna de estas modificaciones. Simplemente añadimos la E y la R, es decir, old, viejo; older, más viejo. Estas reglas gramaticales también aplican para los superlativos, pero a la hora de poner un superlativo no necesito poner ER, sino necesito poner EST. Entonces tenemos wide, ancho; widest, el más ancho; fat, gordo; fattest, el más gordo de todos. Y así sucesivamente. Después de haber aplicado esta regla gramatical y añadir ER para comparar, lo único que tenemos que hacer es usar than. Y ese than nos va a significar algo muy parecido a decir que, pero un que de comparar. En el ejemplo tenemos Ricardo is stronger, más fuerte, than Jack. Es decir, Ricardo es más fuerte que Jack. O también, a tiger is faster than a turtle.
Un tigre es más rápido que una tortuga. Recuerda que than solamente se usa para los comparatives. Para los adjetivos de 3 o más sílabas, en la parte comparativa, lo único que tengo que hacer es añadir un more, como lo están viendo en la parte de la izquierda. En el ejemplo 1 tenemos beautiful, bonita. Pero si quiero decir que es más bonita, añado more y luego beautiful. Si se dan cuenta, al adjetivo no le escribí nada, no le puse la E y la R al final. ¿Por qué? Porque ya puse el more, que es el que está reemplazando esa regla gramatical. Bueno, ¿y qué pasa en el caso de los superlatives? Cuando se trata del máximo, hacemos exactamente lo mismo, pero en vez de more añadimos must. Es decir, beautiful y la más bonita sería the most beautiful. Podemos ver en el ejemplo que una simple ave, a little bird, es beautiful, linda. Pero si la vamos a comparar, por ejemplo, con un papagayo, decimos que el papagayo es more beautiful. Oh, pero de repente aparece un turkey, un pavo. Resulta que ese pavo es el más bonito, es the most beautiful. En el caso de las excepciones, siempre van a haber algunos adjetivos que no tienen las reglas que hablamos, a los que no hay que añadirle more, ni must, ni ninguna de las reglas que vimos anteriormente. Los que están observando son algunos de ellos. Por ejemplo, good significa bueno, pero para comparar decimos better, pero para decir que es el mejor decimos the best. Acá puedes encontrar algunos adjetivos con los que puedes empezar a trabajar.